Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay tiladingit dagiti agina, ada Peter ken Marga. Gapu iti pupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, ingkariti baro abalsen natin ang papatay iti amana. Kalpasan ang naitabon ti Don. Kinasarita ni Peter tilakyen agayem na, tapno agpatulong. Iti sabali abangir, naklaat ni Doña Marga, gapu iti nakita na iti siled ti anak na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Diyos ko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Nakasabot ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama. Anya ti aramiden yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang iti bagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayem ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan yu kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas a mapagteng ko. Gapu ta awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Un gayam, talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga Rod, agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpayson ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di. Daig di matla papam tinang hisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairwam kan tumatlaang. Maragsa kanak. Yamin, nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Huh? Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumba nga ikabil mo dita imam ti hustisya gayom. Gayam. Kayat ko asyak amis mo ti mangpukaw. Iti nangutang iti biyag day ti papa. Biyag ti inutang na. Isu a biyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka. Iti panakirangot. Wood gayam. Talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Nasaya ta si Mangput kan Peter eh. Amom ka di nagdanagak. Kaputa italaang anala daw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman agdandanag, no kasto e maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayem ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamot pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaadaan iti hustisya. Ti inaramid da iti day di papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramiden yu dito rancho, Anglito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter.
Manipo dita, siya kung timangi matonit na ti arancho. Kapunta sakmat at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo, ti sasawam. Ala, pumanaw ka nito'y kaputa awanan karbangam iti dayto arancho. Talaga agamrod ka, angkal. Sige, sakupan yu ti rancho, nuday ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin kan ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kapsat mo, kat kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita. Sumardeng ka sa manaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kaputawan ammom karagiti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyam? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng, makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan mo to apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Adula amin ang iti ngay bagbagam. Wala, panawan na kon dito'y sakbay ang makabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni angkel mo. Agyamanak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanandak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awan pambanagnak tayo, iho. Nubilang pudno nga iso. Baybayan tayon adagiti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Olya dararamidam niti solar ko si kamarga. Pangaasim ko mamat manong Lito. Di mo sakupon ti rancho. Gaputa adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kaanakam tinabatbati asa ni Kwame. Umanaw kan dito'y. Di maammo ti ibagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo na ito'y. Dahito iti pamanagnak, ngayon lako ti kabsat ko kanyak dahito apaset tinaga. Anya, saan na po doon na ita? Saan nga aramidan ni Ricardo na ita? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka, idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinikwana. Kwarta lang tinapatag. Dahita tinasakit a kinapudno, Marga. Saan na po doon na ita? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Huston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Pumanaw ka nito'y. Di nakpagpungtutan. Kaputa di mo ammo no anya ti kabaalak nga ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan dahi amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimulo. Impakitak lang matipeke a dokumento. Amang ibang baga ngayon lako kanyak kampay ide.
Day di Ricardo kabsat ko day ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Anya ti ko nam. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na giti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pit? Boss, Talaki din. Agsagana kayon kanagiti kakaduam. Aday paramid ko kada kayo. Tiyak kayat nga dalaped. Iti pananggamgam ko iti dahi kapasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. uun, boss. Talagaan na laing ka, Peter. Alisto ka nakasusuro ah. Panagkunak, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan nak. Ah, anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adtuyin ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kundi ti salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan no madadaal man ang tagsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Eh, kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tapno makapanaw kamot nun dito ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya, Kaya't kulaang mat ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. kaamom tabibig mo si Mang. Ay, Awan na mo karagita salsalud-sudam. Ala, panawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, malito. Di na ko mamusmusan. Oh, Ibatam titakyag ko. oh. Masaksakitan ak. Anya timbag-bagam iti dadya katulong, ha? Apaya na gano na iti salsalud-sudan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado ang lang awan na dakdakamat mo kan ko na. May papan itinamam. Dano saan mapili tanak ang mangipaknikan ko na. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan kuana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isaw-sawang iti dayta. Di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis anikwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo, papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa? Kulak tupay kat. Gada ka man dito'y tananday di papam iho. Mama. Kailiw ko ni papa.
Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni papaging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada a tao. Agpapan kanyak, iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, mama. Ituloy kung tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno duwa tamang tarabay iti kakaisunang anak ta. Nagranggas ngamin ti pada at tao. Asaan amakon kontento, iti addan ken kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy day di papa. Isu arumbang ama isubli kada kami ken ni mama. Hoy! Anyater aramidam dito'y sika, Peter, ha? Oh, Nalipatam samutan, asaan yun ako kwa dahi ti arancho? awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa dahi ti arancho? Kukan dahi to'y ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka dito'y! Sarsarita ka lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Anya, may nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uwan, boss. Katkaslaad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kinkwana. Agsagana kakit di. Tanong agkamkamali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo, Bon! boss? Katsaan langan nga kamkamali. Di na padpadasan akong traan dagiti pagayatak.